CEM kematang nangli ke betai ko election thur hai ni hai helang le ex CEM Johnson Bey chingvo ta nang so chet. Over smart ri hadak ke. Nangliphan te tok la meeting nangkehang ma. Dak ana organization ke atum ta kangningjeji mati. Dak kachelem alam, it is not matter of joke. We have discussed serious matter. Nangli do, nangliphan te tok la mai nangli biti ma. Kalilo ti sita neliphan na. Kali ningje nangli. La ke lo. Hala bangso alam le chingvai pon nang ma. Choro parpiklo, la neli ta clear lang Kathar sangho. Dak ke kethe kere atum angse, nangli mo pen pulo list kepilo pulo me pota ke pulo. Dak nangli langno yo, dak nangli mobile along search ma. A lease is a legal agreement between the two parties. Two parties. Party specific period of time in exchange for payment rent. Lake nangli langno, neli le ketok kali lake. Nangli pulo pota po. Kalang lo ti, patta ta periodic ke ne. Lake ejak vet lo. Kali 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 ejak vet lo lake. Ejak vet lo lake, patta pen lease ke ejak vet lo. Bai, patta ta annual patta puji, periodic patta puji. Lake ejak vet alam lo lake. Lake ejak vet alam lo, ejak vet alam lo, ejak vet alam lo. Lake ejak vet alam lo. Lake lo chinine pulo tangte lake kali pubompo lake. Lake kalang lo. Lake lo along lake agreement detpo lake. Lasi nelitum kipu non de, direct nelitum nangne pudunde pu mati di. Mati hala MOS ta chinidun nanglang, hala MOS kachetok, MOU kachetok ya patta chinidun nangji. Lasi lake lease pen patta ke ejak vet lo lake. Kali ejak vet lo, nelitum ke training ke-en longtang atum lo lahei alam ke. Lease pen patta ke ejak vet lo. Lease ta na ilitum 30 years puji, 1 year puji. Ya, patta ta 30 years puji, one, lasi miyad pu ilo. Miyadi patta pu, miyad pu ke period pu aphan lake. Ejak vet alam lo ti lake. Lease ke. Kali choklo, hala dak choklo. Period ateng pen pulo mati. A lease a legal agreement. Yes, kalang lo. Latum ke patta is a legal agreement lo. For payment of rent, for Yes, lake khajana pinangji ke ante. Khajana pibompo ke lasi. Pen hala kipi ahut ta lata longle kipicheng ahut kopu meyong te hala premium pinangji ke. Pen la aphi ke patta khajana pibompo ke. Hala helo tax lo. Ejak vet alam lo lake. Kali, kali, kali. Achi debate aphansi bang, bang. Kali ti, kali lo ti van neli ta labang ningje nangkoklo. Land and Revenue law nelitum porhipik lo ke ante. Arju tha de. Nangli candidate bang mo, lam thanvoi ta nangli soi dun. Ex CEM kematang nangli ke betai ko election thur hai ni hai helang le ex CEM Johnson Bey chingvo ta nangli soi dun chet. Over smart ri hadak ke. Nangliphan te tok la meeting nangkehang ma. Dak ana organization ke atum ta kangningjeji mati. Dak kachelem alam, it is not matter of joke. We have discussed serious matter. Nangli do, nangliphan te tok la mai nangli biti ma. Kalilo ti sita neliphan na, neli lake lo. Nangliphan te dak nangli te lo ke kali. Kalilo ti, lasi kali dolang, kethek atum dolang, bang ningje haihedet atum doji. Hala secretary, joint secretary atum an ke chiniji. Hala principal secretary ta chiniji lake. La ta ka ahok alam lo. Ta nelitum ke chinide ke ningje nangkoklo ti lake. Gal da dojoi nangji pulote lake nelitum meeting ta kedodunji akam avedetpo lake. Seta nelitum ke pulo lease kepi nangne henlo. Lease kepi pulote lake patta kepilo lake. La ta ka ahok alam lo lake. Kachini pon bole dia. Hala. Neli hala. Biasa ho alam ta chikroidun ho alam, seta alangli papi si nangta. Mane, alam abang ke 10 feet. 10 feet along pulote eme. Eme. Lasi hala a-scheme hedi, lasi chinidet tik ke ilitum pusung krung iti. Be sangho alam ta itum ta chekroidun, ahok alam. Seta hala kiputon alongle against le ningjedun nelilo. Abostu chinine tik ke itum pulo pupo. Non bisar alam itum hala cement factory ta selamdetlo. Hadak ko-anlo itum employment kelongdun. Ahisap doma. Ko-anlo itum lo. Itum kalidet. Skill saisi ke ante. Skill saisi ke ante. Skill apot itum laso skill apot la skill amonit pe vangpak huli vangpakpo. Lake itum amonit jongsi skill thekthe ako ke lahei peklem nangnekpo abang itum abang. Lapu lapensi ke nangcherai lapo lake. Bang le inut vet le vangchoji le de skill ta. Ako skill ta non hala Direct Recruitment Act de, Direct Recruitment Act do. Halaso ateng ke peon ta bang ha Dispur si ingvaiji. Chowkidar ta, LD assistant hadak si ingvaiji. Direct Recruitment Act do kama tiji. Ilitum oppose de kalang ahok lo. Alang paningje. To. Hala ke, na thana le nolu. Direct ni, Langpi project along dak nelitum sakuri pelongpiklo. Langpi project along, Assam government kipilongle, KPM thek an ke, neli riso-ar lang, neli AP Sarwan, also the chairman, SBA chairman, lapen Bhongdur si, dak, one ma SBA, Mohori, Kutima ke KPM thek ke, dak si long ma. Oh, kalang. Kalang, ASDC ahut kemesen la, yo. ASDC ni, ASDC kan pula. Oh, iya. Neli riso-ar lang. Oh. Nangli nangli sakuri pen. Nangli thek nangli. Lasi lam kita na ni, alam ke, imat point, lale nangli nang. Lasi alam ke, itu. Reply bang langsung. Bang itu kan bangji po, chok pun. Neli ako hala pulut thu nangkok po. Ya so neli ningje thu hala jutje chotlo, neli chokche chotlo. Chokche chot mane neli na, neli ke vangdet chot masi ni. List kipipo abang lote, list kipilote lake patta si pilo. Patta. List mane patta ke ante. List pu ke Ingraji alam lo, patta pu ke Parsi alam lo. Itu agreement isi do kuriji. Kalilo. Kalilo lake, kalilo lake. Ilitum chere nangkok lake. Lake kalilo lake. Lapot lason list kipi abang nelitum kekroidunde lake puthip lo. Jongsi katiki pen abap si pon ye peda amethang methang alongle pachitiki ana. La agriculture department do papeja pon ana. Lake Ambani vangvepin ta chok lake.